Biag! Ket ita, adtoy ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Kasta la ti biag! Sumangotan iti lamisaan ta mangantan. Ala, magipanganak ngaruden a ditoy balayyo, Marlon. Oh, asino daytoy a babai, Marlon? Ha? Nanang, aniakayo kadi? Nagpuskol metten ti rupam a babai. Nanang, sumardengkayon. Kababain ken ni Lily. Sika payen a babai ti kumamat iti anakko. Sige, Marlon. Pasensiakan, ha. Agawidakon. Ay. Lily, mabiit laeng! Bay-amon a pumanaw! Nanang! Apay metten a kasdiay ti inaramidmo, Tasha? Ay, diak kayat ni Lily a para iti anakko. Ta apay met? Guapo ti anakko. Atiwna pay ti maysa nga artista. Napintas met ni Lily, a. Agbagayda no bilang. Ha? Ni laeng met Lily ti makuna nga adda langana. Ania ti kayatmo a sawen, Tasha? Pudno a napintas ni Lily. Ngem ni Lucia nga inana ngay. Ania? Naglaad. Dakkel ti matana, ken kasla agong ti baka ti agongna. Tasha! Saan laeng a ni Lucia. Aminda nga agkakabsat, naglalaadda. No kasta, lipatemon ti anakna, Lily. Nanang. Saan laeng a ni Marlon ti lalaki. Sabagay, hustokayo, Nanang. Kaasika laeng no kasta ti agbalin a katugangam, anak. Nanang. Nangato ti arapaap ni Tasha para iti guapo nga anakna. Ay, bay-anyo, ta manipud ita, liklikakon ni Marlon. Rumbeng laeng. Diak impagarup, nagmati gayam ti ugali ti inana. Naglastog ngamin ni Tasha, ta napintas ken guapo ti pulida. Uray guapo ti anakda, no kasdiay met ti ugalida. Uray saanen, Nanang. Siakon ti agkiddaw iti pammakawan para ken ni Nanang, Lily. Dika agdanag, Marlon. Pinakawankon ti inam. Agyamanak, Lily. Ngem dinak kayat a sawen nga ituloyta pay laeng ti relasionta, a. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Aglinnipattan. Ha? Apay met a kasta? Dinak kadin ay-ayaten? Idi a. Ngem no ita, saanen. Nagsakit metten dayta nga imbagam kaniak, Lily. Ladingitek, Marlon. Ngem maawatanka met ketdi a. No apay a kasta ti imbagam kaniak. Agyamanak no maawatannak. Asino ti lumaban, ha? Marlon! Apay kadi a kastaka? Na. Asinoka? Lumabanka, ha? Marlon, siak daytoy, ni Marvin. Nalipatannak kadin? Ay, wen. Sika met gayam dayta, Gayam Marvin. Wen. Umayka ketdin. Ta itulodka idiay balayyo. Kayatko pay ti uminum iti arak. Danggayannak. Saanen. Nabartekkan. Kayatko ti aglemmes iti arak ita. Apay, dika makaaw-awat, ha? Umayka ketdin, itulodkan. Ha? Ken apay nga agbarbartekka? Kua. Gapu ken ni Lily. Ha? Imbreaknakon ni Lily. Ania? Ay, uray kasdiay ti imbagak. No talaga met laeng nga ay-ayatennaka ni Lily, saannaka koma nga inadaywan. Pakibianganyonto met ti love life ko, Nanang. Ay, saan a maikari kenka ti kas kenkuana a babai, Marlon. Nanang. Guapoka, anakko. Patiek, makabirokkanto met laeng iti sabali. Ngata, Nanang? Ti nasayaat ketdi, Padasem man ti ag-abroad. Ania? Bareng no makaasawaka iti foreigner idiay. Ngem, nanang. Ay sus, dika agdanag. Siak ti makaammo iti magastos iti panag-abroadmo. Sige. Dakayo ti makaammo, nanang. Agyamanak, ha? Ta inaklonmo ti panagayatko kenka, Lily. Sapay koma ta dinakto isuksukat iti sabali, Marvin. Saanto a pulos, Lily. Agyamanak. Kinapudnona, idi pay la damo nga agayatak kenka. Ha? Dayta laeng, ta nakauna ni Marlon ngem siak a nagdaton kenka. Ay, kasta kadi? Nagragsakak ita. Ta siak met laeng ti nagbalin a nobiom. Data a dua ti maikari iti tunggal maysa, Marvin. Kayatko nga agkallaysatan idi mabiit. O sige, adda kenka dayta. Ay, talaga a garanggandiang diay anak ni Lucia a babai. Ni Lily kadi ti kayatmo a sawen? A, sino koma pay? Ay, insublatna manen ni Marvin. Insublatna nga ania? Ay, adda idiay balay da Marvin ni Lily. Ania koma? Ket no nag-break-da metten ken ni Marlon nga anakta? Oh, talaga a saanen a makontrol ni Lucia ti anakna. No asino la ditan a lalaki ti sumursurotanna. Ania ti kinunam, Tasha? Ha? Ha? Ay, sika met gayam, Lucia. Ay. Nag-breaken da Marlon ken iti anakko. Ngem dimo pay la sardengan ti anakko? Imbagto pay no dayta guapo nga anakmo ket adda napintas a masakbayanna. Ay, ay, guapo ti anakko. Ket adda payen idiay abroad. Patiek, iti saan a mabayag, mangasawa metten idiay iti foreigner. Awan bibiangko iti anakmo. Ti kayatko ita, sardengam koman ti anakko, Tasha! Good news, lakay! Ania dayta, Tasha? Kitaem daytoy ladawan da Marlon ken ti asawana. Oh, kitaem! Ha? Amerikana ti kaduana iti daytoy a ladawan. Wen, lakay, asawana kano dayta. No kasta, nagkallaysadan. Ay, ket wen, nalpasen ti kallaysada idiay abroad. Isu a, di foreigner ngarud ti asawana. Ay, kamaudiananna! Natungpal met laengen ti arapaapko, lakay. Uray no kasta, saan a rumbeng nga ipasindayagmo. Ta dimo ammo dagiti sumaruno pay a mapasamak. Ay, uray, ipasindayagko latta ta pudno met. Awan met siguro ti makunam itan, Tasha. Nagkallaysan da Lily nga anakko ken ni Marvin. Awanen ti pagdanagam nga agsinublianda pay ken ni Marlon nga anakmo. Ha? Tapno ibagak met kenka, ania, nangasawa metten ni Marlon. Ania? Ket tapno ammom, maysa nga Amerikana ti asawana. Ket iti saan nga agbayag, maaddaanak metten iti mistisa ken mistiso nga appoko. Ay, ket mayat a. Iti kasta, kumarkaro a pumintas ti tumaud a pulio. Ay, naimbag ta ammom. Ay, rumbeng laeng met a. Ta napintas ken naguapo met ti pulimi, ken nagtatangos pay ti agongmi. Ipasindayagna met ti pulida. Peh! Sika ngay, Lucia, adda kadi agongmo a kas iti katangos daytoy agongko, a? A? Ania? Isu nga agyamyamanak, ta saan a diay anakmo ti inasawa ti anakko. Ta no isu, ay, Diosko! Ay, agawidkan, Tasha. Diak kasapulan dagita nga ibagbagam, amangan no matibabka! Oh, di agawid! Che! Sino ngata aya ti agtuktuktok? Ha? Tatang. Addakan, Marlon? Ti asawam ngay, ayanna? Awan, Tatang. Sisiak a nagawid. Ania? Pastrekendak, Tatang. Nabannogak. Kayatkon ti aginana. Ha? Ay, sige, sumrekka. Ay, sus. Madinsa met ti napasamak. Ania? Kasano a napasamak ti kasta, Marlon? In-divorce-nakon ti Amerikana nga asawak idiay abroad, Nanang. No kasta, apagbiit laeng ti panagdennayo? 2 laeng a tawen a nagdennakami. Awan ti anakyo? Awan, Nanang. Ay, kasano pay ita? Sa pay impaspasindayagko nga adda anakko a nangasawa iti foreigner, ket mabiten ti pannakaaddak iti mestiso ken mestisa nga appoko. Ania? Ay. Unaykayo met, Nanang. Apay ngamin a kastakayo? Naimbagka pay, Gayyem Marvin. Adda gayamen putotmo ita? Ay, addan a, Marlon. Mangasawaka met ngaminen, uray no saan a napintas. Ti nasken, nasayaat ti ugalina. Tay dinaka isukat. Wen ngarud. Sinurotko ti kayat ni Nanang a mangasawaak iti foreigner. Tapno ad-adda pay a pumintas ti pulimi. Ngem, awan met, pare. Ta in-divorce-naka met ti Amerikana nga inasawam. Mestisa ken mestiso koma ti putotmo ita. Isu a masayanganak, pare. Kasta la ti biag, pare. Tay kunada ngaruden, humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Mabalin met a, pare. Adda kadi iritom? Adda a. Ni Betty. Tay buridek a kabsat ti katugangak. Kasta aya. Diak pay nakitkita daydiay a. No kayatmo, ipasiarkanto idiay balayda. Tapno makitam, pare. Sige man ngarud, pare. Magagaranak a makakita kenkuana. Ania ti ibagam, Marvin? Kayatko laeng nga ibaga a nasingpet ni Marlon. Ania? Sigud a gayyemko ni Marlon. Siakon ti mangibaga kenka iti pudno. Agayat unay kenka ni Marlon. Uray no inaunaka ngem isu. Pudno kadi dayta nga ibagbagam, Marvin? Wen. Isu nga aklonenyo koma ti ayatna no agdaton kadakayo. Agyamanak ta inaklonmo ti panagayatko kenka, Betty. Napaneknekak ngamin ti kinapudnom kaniak, Marlon. Nahustoanta metten iti tawen, Betty. Marlon. Agkallaysata koman. Adda kenka ti pangngeddeng, Marlon. Sige. Ibagak kada Nanang ken Tatang, ta agkallaysatan. Tasia. Mangasawa manen ni Marlon nga anakta. Ania? Mangasawa a dina imbagbaga kaniak? Asino kano ti asawaenna? Ni Betty, ti buridek a kabsat ti kaap-apam a ni Lucia. Ay, por Dios! Diak la ketdi umannugot, Indo. Ay, awanen, nalpasen. Naipagnadan dagiti papelesda, isu nga agkallaysadan. Ay, awanen. Impaspasindayagko la ketdin ti Amerikana nga asawa ni Marlon. Ken inuy-uyawko ni Lucia. Gayam, isu met laeng ti pakaikamangan ti anakko. Kasta la ti biag, Tasia. Ha! Agnakemka met siguro itan. Ti nasayaat, inka agkiddaw iti pammakawan ni Lucia. Ditan, gagayyem, ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, "Dika agpasindayag, ta dimo ammo ti masakbayan." Tampok ditoy programatayo, Kasta La ti Biag! Insurat para iti radio ni Jonalyn Mense Carreño, ken iti met direksion, Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Mark Bolag. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Kasta la ti biag! Agyamankami iti inkay panangtarabay.